Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so untuk hari ini teacher akan continue our lesson on chapter of electromagnetism. So hari ini kita nak tengok the third subtopic untuk chapter electromagnetism. So sebelum ni teacher dah cover untuk 4.1 and 4.2. Okay, so hari ini nak belajar pasal transformer. Okay, so hari ini nak belajar pasal transformer. So, okay, untuk this subtopik ada 4, 1, 2, 3, 4. Okay, so ada 4 learning outcome yang you kena tahu bila you learn about transformer. So, student are able to describe, okay, the working principle of the simple transformer. Okay, nanti kita akan discuss macam mana transformer tu dia function, macam mana dia boleh dia punya principle tu. Okay, ni semua related dengan apa yang you all dah belajar sebelum ni lah. Okay, you dah belajar force on a current carrying conductor and also you dah belajar about electromagnetic induction. So hari ni transformer tu dia related dengan that concept. Okay, dan kita nak describe macam mana idea transformer. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan transformer. Kalau ada formula, kita nak tengok apa dia punya formula, nak masukkan dekat equation macam mana. Okay, then student are able to describe energy loss and ways to increase the efficiency of a transformer. And last but not least, dia punya learning outcome, kita nak student are able to communicate about the use of transformers in daily life. Okay, so tu kita punya learning outcome for today. So hopefully at the end of the lesson, bila teacher dah habis mengajar, you dah habis belajar, you all boleh tengok balik, buat checklist balik untuk setiap satu learning outcome ni, you tahu ataupun tak untuk 1, 4.3.1, 2, 3 and 4 Okay, so hari ni nak belajar pasal transformer kan. So bukan transformer dalam TV tu bukan transformer kartun ke Bumblebee ke whatsoever. Okay, so hari ni sebenarnya nak tengok transformer electrical device. Okay, so sebelum tu kita nak revise balik. Actually transformer ni you all dah pernah belajar masa lower form sikit. Okay, so kena tahu dululah, kena ingat balik apa yang dimaksudkan dengan transformer. Okay, satu apparatus device untuk reduce ataupun increase the voltage of an alternating current. Okay, tu apparatus ataupun device Okay, untuk increase or decrease the alternating voltage. Okay, the alternating voltage. So kita ada two types of transformer. Okay, satu step up dan transformer untuk increase kita punya voltage. Satu lagi step down transformer untuk decrease voltage, output voltage, untuk increase V up. Okay, alright, so perbezaan antara step down transformer dengan step up transformer. Kalau step down, dia punya number of secondary is lower than number of primary. Sama juga untuk dia punya voltage, output voltage mesti lagi rendah daripada input voltage. Okay, so that one for step down transformer. Kalau untuk step up transformer, kita nak increase dia punya voltage. So, apa yang kita buat dekat dia punya connection, number of turns of primary mesti lagi kecil number of turns of secondary mesti lagi besar daripada number of turns of primary. And apa yang kita dapat daripada situ, dia punya output voltage mesti lagi besar daripada input voltage. So that one untuk step up transformer. So again, benda ni pun you all dah pernah belajar sebelum ni lah. So teacher just nak you all recall balik supaya you dapat tahu, oh aku dah pernah belajar masa lower form dulu. So ini kita nak continue apa yang you all dah pernah belajar sebelum ni. Okay, so dalam our daily life banyak sangatlah types of transformer yang kita guna So ada yang transformer kita guna yang dekat pencawang elektrik tu. Okay, kalau you lalu tepi jalan tu kan, kadang-kadang you akan nampak this structure Okay, structure yang ni, kena nampak structure yang ni kat tepi jalan tu kan. So ada pylon semua. So yang tu transformer. Ada juga transformer yang kita letakkan dalam charger, okay, dalam device, dalam electrical device, dalam oven, fridge, TV, television, okay, untuk control dia punya output voltage lah. Okay, so yang kita tahu kalau macam kat rumah kan,
the supply voltage is 240. So tak semua apparatus kat rumah you all tu kita gunakan voltage yang sama. Okay, 240 volt kan. Kalau you terus direct contact dengan 240 volt ni akan cepat rosak lah kan. Kalau katakanlah dia punya voltage tu tak perlu pun tinggi sangat. So diperlukan 20 volt je instead of 240. So kita perlukan satu device untuk reduce kita punya nilai voltage tadi. So device tu namanya transformer lah. Okay. So first kita nak tengok dulu structure of a simple transformer. Okay. So structure of a simple transformer ni, satu mesti kena ada source of the power supply. Okay. So AC transformer ni wajib guna alternating current alternating current. Okay, so alternating current, kalau teacher boleh draw dia punya waveform kat sini, dia akan flow into direction lah, dia punya direction, and also dia punya magnitude pun ada perubahan magnitude and also perubahan dalam direction of current. Okay, so daripada AC ni kita akan connected dengan primary coil. Okay, primary coil. So dekat primary coil tu adalah number of turns of primary kan, yang kita panggil dia sebagai NP. Okay, and then dekat so voltage, input voltage yang kita connected dengan the primary coil, kita panggil dia sebagai primary voltage. Okay, primary voltage ataupun input voltage. Okay, and then dekat secondary coil yang sebelah kanan ni, yang tu kita connected dengan kita punya output. Okay, daripada kita ada number of turns of secondary coil, NS. Okay, and then okay, so VS ni is the output voltage lah. So VS is output voltage. So kalau you perasan dekat sini, okay, so yang wire color merah ni sebenarnya kita connected dengan power supply kan. So lepas ni kita akan tengok macam mana yang sebelah kiri ni dia akan generate current. Okay, kalau you tengok dekat yang sebelah kanan ni, dia tak ada pun dia punya source of electricity. Dia tak ada pun kita connected dengan drive cell ke mana-mana source of current lah. Tapi bila kita guna transformer, kita akan boleh dapat, okay, dekat biru tu akan ada current yang flow. Okay, so macam mana ada current flow dekat sebelah biru tu, nanti kita akan discuss. Okay, so first kali kita akan tengok dia punya working principle of a simple transformer. Okay, number one, dia punya proses dia. AC power supply produces an alternating current in the primary coil. So AC tu dia akan produce magnetic field that change in magnitude and direction. Macam yang kita dah tengok tadi, disebabkan oleh kita guna AC. Kalau ni AC so dia punya magnitude dia berubah, dia punya magnitude dia up and down, dia punya direction dia ada yang positif, ada yang negatif. So kalau teacher compare, kalau kita guna direct current kan, so ni wave untuk direct current. So direct current macam ni, volt. Okay, time. Okay, so kalau direct current, dia punya value of voltage dia maintain, constant. So dia tak ada up down macam AC. Tapi kalau AC ni dia ada perubahan voltage and also perubahan direction. Okay, so number 3, okay, bila ada current yang flow dekat primary coil, so dia akan jadi temporary magnet lah kan, macam yang kita dah belajar sebelum ni. Bila ada current flow dekat conductor, so dia akan produce temporary magnet. So bila ada temporary magnet, maksudnya akan produce lah magnetic field lines ataupun magnetic flux. So the magnetic flux from the primary coil is linked to the secondary coil through the soft iron core. So disebabkan oleh structure kita macam ni, magnetic field yang terhasil dekat sini, dekat primary coil ni akan linkage to the secondary coil. So dia akan induce current dekat secondary coil. Okay, so kita punya formula, kejap nombor 4 dulu. Okay, the change of magnetic field lines induce an alternating voltage across the secondary coil. Okay, the change of magnetic field line induce an alternating voltage across the secondary coil. Disebabkan ada perubahan magnetic field tadi
disebabkan ada perubahan magnitude and also direction tu, so ada change of magnetic flux. Bila ada change of magnetic flux, akan adalah dia akan link to the secondary coil dan akan terhasil current. Okay, akan terhasillah EMF dekat secondary coil. So the magnitude ataupun value induced current yang terhasil dekat primary coil tu sebenarnya dia depends kepada number of turns ni lah. Okay, number of turns of primary dengan secondary coil. Okay, dia bergantung kepada bilangan tu. Alright, so formula yang kita akan guna untuk transformer, VS bahagi VP sama dengan NS bahagi NP. Okay, ni sebenarnya ratio So kalau ratio ni, kalau teacher boleh tak saya nak tukar VP dekat atas, VS dekat bawah? Boleh, tak ada masalah. Okay, so macam ni pun betul, tak ada masalah. Ataupun you nak buat apa teacher buat ni? Okay, macam ni, VP over VS sama dengan NP over NS. Ataupun nak buat VP bahagi NP sama dengan VS bagi NS. Pun boleh. Tak ada masalah Okay, sebab dia ratio. So, okay, so habis untuk working principle of the transformer So selalunya dalam exam untuk paper tu selalu dia akan minta you explain macam mana the working principle of the transformer. So you kena tahulah, you kena faham. You kena faham dia punya step dia. Number 1, macam mana AC power supply produce alternating current. Step number 2 macam mana, step number 3 macam mana, step number 4 macam mana. Sebab selalunya kalau soalan structure tu dia akan keluar dalam soalan explanation 4 markah macam tu Okay, so next kita nak tengok about ideal transformer. Okay, so apa yang dimasukkan dengan ideal transformer ni? So ideal transformer ni kalau kita punya input power sama dengan output power. Okay, so kita tengok dekat diagram dekat atas ni. Okay, diagram ni ada dia punya value of input power daripada power supply tu. So dia akan dapat output power dekat secondary circuit dan akan transfer dekat electrical equipment lah. So daripada sini kita boleh kira efficiency of the transformer guna formula output power P out. Okay, sama je. P out bahagi P in darab dengan 100%. Okay, so macam mana kita nak gunakan nak gantikan power tu? So kalau you ingat lagi dalam chapter electricity so formula untuk power P sama dengan IV. Okay, formula untuk power P sama dengan IV. Okay, so tadi kita discuss pasal ideal transformer. So yang penting sekali you kena tahulah apa yang dimaksudkan dengan ideal transformer tadi So what is meant by ideal transformer? So ideal transformer tu sebenarnya satu transformer that does not experience any loss of energy. Okay, yang mana dia punya efficiency dia mesti 100%. Dia tak ada loss of energy. Sebab selalunya bila ada kita nak link dia punya nak link induced current dekat secondary coil ni kan. So selalunya akan adalah energy yang lost tadi in a form of heat ke, selalunya dalam in a form of heat lah. Tapi bila ideal transformer tak ada. So input power dia sama dengan output power. Okay, ni dalam formula ni dia akan diberikan So for an ideal transformer, efficiency of the transformer kita akan gunakan formula dia output power bagi input power darab 100% sama dengan 100%. Okay, so maksudnya ideal transformer ni dia punya efficiency dia is 100% lah. So secara logiknya ada tak dekat dunia ni yang macam tu? So sekarang ni banyaklah kan research, banyaklah sebab tu kita ada project innovation kan. Selalunya project innovation tu kita nak upgrade A kepada B sebab A ni ada kekurangan dia. So kita buat B. Okay, kita tak boleh buat satu benda yang lagi tak okey daripada A kan. Okay, so samalah juga untuk transformer sekarang ni. So any device yang ada dekat dalam factory ke, macam katakanlah TV kan, you tengok TV kan. So scientist ni dia cuba create something
yang boleh dicuba determine masalah supaya bila you guna TV tu tak ada energy loss. Kan bila you guna TV tak ada energy loss in a form of heat ke, in a form of sebab kita tengok TV tu kita nak tengok light je kan. Okay. So benda lain tu macam heat energy kita tak nak. So bila dalam kes ni efficiency untuk ideal transformer dia 100%. Okay, so kita boleh samakan formula ni. P out sama dengan P in, output power sama dengan input power. So gantikan IV untuk out sama dengan IV untuk in. So you akan dapat formula ni balik lah. Okay, so boleh gantikan dalam formula. Okay, so next kita nak tengok ways to increase the efficiency of a transformer. Okay, so sebelum tu kita tengok dulu apa dia punya masalah dia. Kenapa transformer ni tak boleh achieve 100% dia punya efficiency. Okay, so actually ada beberapa masalah lah. Okay, tadi kita discuss tadi kenapa efficiency of the transformer tak boleh jadi 100%. Okay, so antara masalah yang kita identify, masalah yang pertama because of the resistance of the coil. Masalah yang kedua is eddy current. Masalah yang ketiga hysteresis, and yang masalah yang keempat is leakage of magnetic flux. Okay, so untuk setiap satu ni you kena tahu lah apa dia punya effect of energy loss dia. Okay, so kalau contohnya macam untuk resistance of coil kan. So macam yang you all dah pernah belajar dalam chapter electricity. Kenapa ada resistance of coil? Sebab kita punya conductor kita tu panjang, kan, very long. So bila conductor tu panjang, length dia panjang, so dia punya resistance tinggi. Okay, so bila resistance tinggi, current flow pun tak berapa nak tak berapa nak comel lah, rendah lah kan. Induced current yang kita akan dapat dekat secondary coil tu pun akan rendah juga. Okay, so when current flow in the coil which have resistance, heating of the wire occur. So heating of the wire causes heat energy to be released to the surrounding. So yang ni yang menyebabkan transformer kita tak achieve 100% dia punya efficiency. Okay, so antara masalah lain juga, okay, masalah yang kedua kita panggil dia sebagai eddy current. So what is meant by eddy current? So eddy current ni sebenarnya dia punya problem dia sebab ada change of magnetic field. Kan tadi kita discuss kan, transformer kita guna AC. Okay, bila kita guna AC, dia punya current yang supply tu dia change in dia punya magnitude and also dia punya direction. So bila ada perubahan magnitude and also direction tu, dia punya magnetic field line dia pun akan ada perubahan lah. Okay, so bila magnetic field line dia berubah, dia akan hasilkan eddy current in the iron core. So apa yang menyebabkan bila ada eddy current ni jadi, eddy current tu dia akan heat up, dia akan panaskan, dia akan produce dalam bentuk heat energy. Okay, so the hot iron core releases heat energy to the surrounding. So yang ni kita relatekan dengan masalah eddy current tadi Okay, so masalah yang ketiga kita panggil dia sebagai hysteresis loss. Okay, hysteresis loss. So apa yang dalam hysteresis loss ni, apa dia punya masalah dia sebenarnya? Okay, so dia kata kat sini the iron core is magnetized and demagnetized continuously by the change of magnetic field. So the energy supply by the magnetization is not fully recovered during demagnetization. Okay, the difference in energy is transferred to the iron core to heat it up. Okay, macam tadi kita discuss, sebab kita supply guna AC. So bila kita guna AC ni, dia punya magnitude dia berubah, dia punya direction dia berubah. So bila direction dia berubah, magnitude dia berubah, temporary magnet yang kita yang terhasil daripada situ pun, dia punya magnetic field line itu pun akan ada perubahan lah dari segi dia punya magnitude kan. Okay, so dia kata kat sini the energy supply is not fully recovered during demagnetization. Okay, tak sempat nak recover. Kalau masa tak ada magnetic field line tu, tak boleh nak recover dia punya proses tu. Okay, so that is called hysteresis loss. And then last but not least, antara faktor yang boleh menyebabkan kenapa kita punya transformer not become an ideal transformer is sebab ada leakage of magnetic flux.
Okay, kenapa ada leakage of magnetic flux? Sebab kita punya tadi temporary magnet yang sebelah kiri tadi dekat primary core tu, bila dia produce magnetic field lines, magnetic flux dia tak fully linkage to tak fully link to the secondary coil. Dia tak hantar semua, dia tak sampai semua dia punya magnetic field line ni dekat secondary coil. So yang tu yang kita nampak, ada macam apa, kebocoran lah kan, ada kebocoran dekat situ. So yang tu kita maksudkan dengan leakage of magnetic flux. Okay, so ada beberapa cara kat sini, ways to reduce energy loss in a transformer. Okay, cara yang pertama, masalah yang satu tadi, masalah yang melibatkan resistance of coil. Sebab sebab kita punya wire tu panjang kan. So bila wire panjang, nak increase balik dia punya nak reduce balik dia punya resistance tu, kita akan gunakan thicker copper wire. Okay, so bila kita guna thicker copper wire tu, dia punya resistance dia akan jadi kurang lah. Okay, masalah yang kedua yang melibatkan eddy current. So apa yang kita boleh buat, kita akan gunakan laminated iron core. Okay, yang consist of thin iron sheet glued together with insulation glue. So bila kita gunakan laminated iron core ni, kita boleh reduce effect of eddy current yang heat yang produce tadi. Okay, so bila kita laminated, kuranglah heat produce. Alright, so masalah yang ketiga, hysteresis loss tadi because of the magnetism and demagnetism. So solutionnya kita akan gunakan soft iron core. Okay, so soft iron core. So kenapa kita gunakan soft iron core? Sebab soft iron core ni dia require a smaller amount of energy to be magnetized. So kalau dalam exam tu dia minta you state kenapa kita nak guna soft iron core? Sebab dia easy to magnetize and demagnetize. Sebab dia perlukan haba energy yang sikit je untuk dia magnetize. Okay, so masalah yang keempat tadi, leakage of magnetic flux. Magnetic field line dekat primary tu tak link dekat secondary core. So cara dia, kita buat secondary core tu kita wound dengan on the primary core. Okay, kita lilitkan atas primary core so that all the magnetic flux produced by the primary current will pass through to the secondary coil. Okay, so inilah cara dia, antara solution yang kita boleh nampak dalam transformer untuk kita increase efficiency of the transformer. Tapi ini sebenarnya kajian kalau dekat scientist sekarang ni, bukan scientist lah, I mean scientist, factories, mana-mana company pun dia cubalah nak create something yang boleh increase efficiency of the transformer supaya device yang dihasilkan tu device yang sangat okey lah, kalau boleh very efficient tu kan. So dia punya efficiency tu is almost 100%. So yang tu yang kita nak Okay, so ni apa yang kita dah discuss tadi. Ada yang kita laminated iron core, okay, nak reduce the eddy current tadi. Okay, ada yang kita winding, to arrange concentrically to minimize flux leakage, nak minimize the flux leakage. And ada yang kita arrangement of the core tu okay, ada yang single phase, ada yang three phase. Okay, ada yang kita arrange secara kanan, ada yang ke bawah macam tu. Okay, shell type tu. Alright, so next kita nak tengok uses of the transformer in our daily life. Okay, so uses of transformer ni dia melibatkan step down transformer dengan melibatkan step up transformer. Okay, contohnya kalau macam untuk charger iPad charger iPad, charger notebook kan, laptop. So semua charger tu dia ada dalam ni lah, dalam ni. Okay, dalam ni ada transformer. So kenapa ada transformer dalam ni? Okay, sebabnya kalau you punya charger tu dia punya you punya laptop tu tak perlukan 240 volt pun untuk works. Okay, so bila kita guna charger yang ada transformer dalam tu, so dia boleh reduce lah, dia boleh decrease kita punya
secondary voltage. So tak rosak lah you all punya komputer, you all punya laptop, you all punya iPad. So sebab tu kita tak galakkan untuk direct you ambil wire you terus direct cocok dekat dalam dekat soket tu. So tak boleh, itu boleh meletup. So sebab tu banyak cases yang meletup macam tu sebab dia voltage dia terlalu besar. So bila voltage terlalu besar fuse pun tak function dalam you all punya device tu. So tak boleh nak protect you punya device, so dia boleh panas dan dia boleh meletup. Okay, so ada juga untuk kita gunakan juga step down transformer ni dalam photocopy machine and also ada dalam welding machine ni photocopy machine ni welding machine. And then untuk step up transformer kita gunakan untuk selalunya device yang besar lah. Okay, microwave oven. Microwave oven ni yang mana ni? Okay, portable x-ray machine, defibrillator, okay, and many more. Okay, so last kali kita nak tengok macam mana the electrical energy transmission and distribution system. Okay, ataupun dalam national grid network tu So dekat sini kalau daripada generation of electricity ni, maksudnya tak kisahlah kita punya generation of electricity ni daripada hydroelectric ke, daripada nuclear ke, daripada wind energy ke. So bila kita dah produce electricity dekat situ, kita akan transmitkan voltage tu daripada power station. Okay, kita akan gunakan satu transformer dekat sini, step up transformer. Okay, daripada 20 kV, dia akan step up jadi 275 kV. Okay, banyak kan? Okay, so daripada pylon kat sini, yang kalau biru ni kita panggil dia sebagai pylon. So pylon tu dia akan pergi dekat main receiving substation. Okay, daripada main receiving substation tu akan decrease dia punya voltage, kita gunakan step down transformer. Dia akan diagihkan lah distribution, dia akan distribute kan. So guna pencawang elektrik tu. Okay, dia punya value dah jadi 132 kV. Okay, dan pergi ke main distribution substation, decrease lagi dia punya voltage dia jadi 33 kV. Dan daripada situ barulah kita distribute pergi ke factory untuk heavy industry, pergi ke light industry, pergi ke rumah, pergi ke school, pergi ke macam-macam area lah. Okay, yang kita perlukan electricity. Okay, so yang tu semua perlukan step down transformer. Okay, semua tu perlukan step down transformer. Alright, so dekat bawah tu kalau you boleh baca, step up transformer are used to increase the voltage in the power cable so that the current in the power cable becomes small. Okay, so that the current in the power cable becomes small. This reduce, kenapa nak current small? This reduce the loss of electrical energy from the power cable. Okay, during the distribution of electrical energy, step down transformer are used to decrease the voltage in the power cable in stage to a suitable value for industrial and residential consumers. Okay, so yang tu habislah untuk dia punya distribution dia punya transmission and distribution system. Okay, so habis untuk transformer hari ni. So end of topic electromagnetism. Thank you semua. Assalamualaikum.